Karbi Anglong arlo tax kerung phlap ke-ong ajok puthot hormu ador kesoji angring. Thengpi kanghu atum pen forest asaikhi atum angbong risim kangtang pen chetengkhengdun. Palongni adim pen kadokave gram 47 tokbor 42 aheroin keneplong. Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong arlo hamphang asong atum thangbak be tangka kerung thap ke-ong ajok Diphu rongsopi pen danglok ke-ongdung adim along hormu hortar anam keso abangke sining lekai ansi dolo. Laso ajok kedukdet arat methang asomar tokbor ahin kepacharlidun thekji kalisi Ingti Ebor menthu ejon kachonamji aphan anta akesung dokoklo. Bonta kethekponlong ateng ke Karbi Anglong arat atum ansose anam keso pen kachonam nangji angringsi nangdobomlo. Athe Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen entry tax gate kit dolo tema. Seta non puthot KAAC Taxation Department ahin pen angtan pen hormu hortar kevan lapen Karbi Anglong pen angtan kepon an aphan tax rungpon kerungponji aphan puthot gate isi bipon tanglo. Lasonthotsi Karbi Anglong arlo palong throk adim along bangso agate pathekpon tanglo. Laso ateng pen langdam pulote KAAC abangke plangphisi tangka apuru do ingcholim nangji. Seta kedukdet arat atum aphan abangke ingsok long nangji pusi KAAC atum mathachot asonsi nangmandetpo. Athe bangso agate kebi pen ajok beha aso asa kachoklem atum angtan pen asap bak ahormu chovan chom seta tangka pinangpo. Lapen angtan le chojordamji seta tangka tekang nangpo. Lahai pen ajok longri arlo abangke hormu anam nangpatpo. Ketudun nangji abangke kaike kachongdat chot kedukdet arat atum jokjaklo. Bangso agate kedo atum pen kethanpon ateng ke Markets Management and Control Act 1954 under Section 5 ateng pen Karbi Anglong arlo Taxation Department ahin pen long throk adim along medu mate tax kerungponji aphan kachesikponsi Jakhong niphai 19 arni pen abangke Den arong pen Parakhua mate Vothung aje hithi adak Samsing Bey arong adung kachekoinot National Highway arong Krongpi atovarpi ari along Karbi Anglong arlo angtan pen kevan hormu hortar lapen Karbi Anglong arlo pen kepon ahormu hortar along medu kerungponji aphan chesik chedangpon tanglo. Karbi আংলং যিহেতু কাৰ্বি আংলং market management act 1954, সেই এক্ট অনুযায়ী তাৰমানে আমি ট্ৰায়েল বেচিছত একেদিন চাই আছোঁ কাৰ্বি আংলঙত কিমানখিনি মানে আমাৰ গাড়ী সোমাইছে, ইয়াত কিমানখিনি ট্ৰেডিং হৈছে, সেই অনুযায়ী তাৰমানে আমি নিৰ্দিষ্ট এটা লেচিসকলক মানে আমি ৰেট দিছোঁ, সেই ৰেট অনুযায়ী কৰ সংগ্ৰহ কৰিব কাৰ্বি আংলং টেক্সেশ্যন বিভাগীয় তৰফৰ আমাৰ লেচিসকলে। গতিকে আমি এতিয়া বৰ্তমান ট্ৰায়েল বেচিছত আছোঁ, কিমান দিনত আমি মানে যাতে মানে সজাগতা মানে গোটেই আমি মানে ড্ৰাইভাৰসকলক মানে যাতে ব্যৱসায় প্ৰতিষ্ঠানবিলাকক যাতে গম পায় তেওঁলোকে যে এই বস্তুটো প্ৰযোজ্য হ'ব, বেছি দিন নাই। সেইকাৰণে আমি বৰ্তমান ট্ৰায়েলত আছোঁ, ট্ৰায়েল বেচিছৰ কাৰণে। মানে অন্য ৰাজ্য বা জিলাৰ পৰা অহা, ব্যৱসায়িকভাৱে অহা। হয়, কাৰ্বি আংলঙত যিখিনি মানে অন্য ৰাজ্যৰ পৰা ইয়াত বস্তু, সা সামগ্ৰী অনাৰ ক্ষেত্ৰত আমাৰ ইয়াত বাহিৰৰ জিলাৰ পৰা। হয়, হয়, কৰটো দিবলগীয়া হয়। কাৰ্বি আংলঙত ব্যৱসায় বাণিজ্য বহুত Ihin along Parakhua along KAAC entry tax gate adung along amat amo media gate lake koson aron rat atum ko-ansi tax ketu aretpo. Laso ateng pen jongsi langdam pulote Karbi Anglong arlo abangke ajat ason setame sining lekai an anam nangdoji. Laso alam abangke KAAC atum rat aphan kemathapon kenangsot. ইয়াতে ৰখাসকলে দিব লাগিব। হয়, হয়, হয়। কাৰ্বি আংলঙত যিহেতু তেওঁলোকে ইয়াত স্থায়ী বাসিন্দা আৰু স্থায়ী তেওঁলোকে ব্যৱসায় কৰি আছে, তেওঁলোকে দিব লাগিব। আৰু ইয়াৰ পৰা সা সামগ্ৰী বাহিৰলৈ কেতিয়াবা? আমাৰ বস্তুবিলাক ইয়াৰ পৰা যদি যায়, তেওঁলোককো নিৰ্দিষ্ট আমি টেক্স এটা দিবলৈ আমি দিবলগীয়া হ'ব। কেনেকুৱা ধৰণৰ? আপোনাৰ মানে মিনিমাম আমি মানে এতিয়া ট্ৰায়েল ষ্টেজত আছে, এইটো সম্পূৰ্ণভাৱে আমি মানে এতিয়া আপোনাৰ ধৰক ৰেটটো আছে, ৰেট লৈ আপোনাৰ তাৰমানে আমাৰ হেৰি, এইটো কি ক'ব, পানী কাৰ্টুনত আমাৰ 20 পইচাকে তেনেকৈ মানে পাৰ কাৰ্টুনত দিবলগীয়া হ'ব। মাছৰ ক্ষেত্ৰত? তেনেকৈ মাছৰ ক্ষেত্ৰত আপোনাৰ 2 টকাকে পাৰ কেজি। ৰড? ৰডৰ ক্ষেত্ৰত আপোনাৰ 20 পইচাকে কেজি। 10 পইচাকে, হয়, পাৰ কেজি। পাৰ কেজি। যিমান মানে অন্য জিলা বা ৰাজ্যৰ পৰা অহা যান বাহনসমূহে সা সামগ্ৰী কাৰ্বি আংলঙত, News report, KTV News. Bokajan Range Forest Staff lapen Saphapani Forest Staff atum chelangsi kedamtang Jakhong niphai 19 aningve kaike ason Upper Deopani anat patrolling kedambom ahut pangthek thekthe thengpi kanghu atum abang ingnam raikom saikhi atum aphan risim kangtang pen tengkhengdunlo. Laso ajok methang apran kacheraikomji aphan pura ingnam raikom saikhi atum setame sai jokje pen blank fire ap nangkoklo. Bangso ajok Saphapani arong arat lapen ingnam raikom saikhi atum angbong lam thama klangthu hamlo. পাবই লাগিব। আৰু ইয়াত বিও যোনটো আছে, ইয়াত থাকিব নাপায়, ইয়াত ছাছপেনশ্যন দিবই লাগিব। Ahok langdam pulote ingnam karaikomji ke ingnam raikom saikhi atumlo. Lasonsi Borpathar Police Station keparlo Saphapani arong along Jakhong niphai 19 aningve porphai 8 malom ingnam raikom saikhi atum amethang asai kaike ason kacheklembom ahut pangthekthekthe atum thengpi kanghu agari nangpachejengron ahut gari kekhangdun ajok ingnam raikom saikhi atum aphan tengkhengdutlo. Laso ajok methang apran kacheraikomji aphan sai jokje pen blank fire ap nangkoklo. Bonta ajo apor menmen hele ke-ap arki karjulonglok pen Saphapani arong arat atum manghupronglo. Laso ajok ahokpet alam kachiniji aphan pura Saphapani arong arat atum Saphapani beat office asai hem along an paledamlo. Bonta pupu angbong lam kachetonte ajok Saphapani arong arat lapen ingnam raikom saikhi atum angbong lam thama klanglo. Beat office attack কৰিব আহিছে আপোনালোকে। এটেক কৰিব ক'ত আহিছে? ন, ঘেৰাও কৰিছে আপোনালোকে। নাই, নাই। Tol IGP le hango do, vango do, karino de, karino. Vango, vango, da karino. Ulta itu mana, itu mana kita ulta, vango. আমি ৰেচপেক্ট কৰোঁ। ৰেচপেক্ট কৰোঁ আপোনালোকৰ চেণ্টিমেণ্ট। কিবা আছে, ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে, কনচাৰ্ণ ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে, head of the department আছে, তেওঁলোকে একশ্যন ল'ব। আপোনালোকে কমপ্লেইনটো দিয়ক। কমপ্লেইন দিম ছাৰ, আমি কমপ্লেইন দিম। আমাৰ পৰাতো কমপ্লেইন যাবই। অ। বাট আপোনালোকেও দিব। হ'ব, দিম, আমি যাম। হ'ব? অ, দিম, দিম। আমি আপোনাৰ লগতে আছো। অ। আমি কালি ৰাতিপুৱা যাম। অ, ছাৰ। কিয় firing Nangli pachu nirilo. হৈছে? Nangli la suspend po pu nangli rat aphan nangchak chak kangon. De, nangliphan ngo e. Nangli le klem le chini. Oh, lasi. Rong asor pen ingnam raikom atum angbong lam thama kedokok ajok tongsekot pen Borpathar raikom saikhi lapen Bokajan SDPO anparta Board Chairman Silarson Rongpi atum adim aklong palidamsi lam thama kedo along pangsamdunlo. Saphapani arong arat atum sitame rong arlo menmen blank fire ke-ap ke chokche. Athe rong asor mo kesung phodunrok pulote matlo adai kache-enji ke pu alamthe chepaklangdunsi Beat Officer Monalisa Bora aphan dak pen terek nangji, kalite suspension nangji, anparta inut nimarli Melody Singnarpi aphan areng ahu kepaso apot SDPO angno lamhoi alo sitame pipajirdunlo. Blank fire ke-ap along rong arat atum komane kasiksak dolo ma pu pherangke atum karjudun ahut Bokajan Range Officer Ranger Nixon Ronghang kethan ke badu abangphu ta areng ahu keso abang ave pusi lamthe chepaklangponlo. খবৰ পাইছিলোঁ, কিবা কাঠ গাড়ী ওলাইছিলে বুলি খবৰ পাইছিলোঁ, চাফাপানী এৰিয়া। মানে মই ষ্টাফটো পঠাইছিলোঁ। তাৰপাছত ইয়াতে আকৌ অলপ কিবা হ'ল বুলি মিছ ফায়াৰিং হয়, ব্লেংক ফায়াৰটো মাৰিবলগীয়া হ'ল। আমাৰ ষ্টাফ কাৰণে অলপ এটেক কৰিছে বুলি মই শুনি পাইছোঁ। সেইটো কাৰণে ইয়াতে আহিছে। সেইটো কাৰণে আমি এইটো কিবা ইনকুৱাৰীটো কৰিম কালিলৈ। মই ওপৰত জনাই দিম। কাঠৰ গাড়ী ক'ত ওলাইছে বুলি কৈছে? কাঠৰ গাড়ী চাফাপানী এৰিয়া। চাফাপানী এৰিয়া। ঠিক। আঠটামান আমি পাইছিলে। আঠটামান গাড়ী। হ'লেও সিহঁতে অলপ কিবা কৰি কিনে সিহঁতে পলাই গ'ল। পলাই যাবলৈ তেওঁলোক সক্ষম হৈছে। হয়, হয়। আৰু কিমান এই কাঠৰ সৰবৰাহ চলি আছে? চলিতো আছে, সেইটো কাৰণে আমিতো চেষ্টাটো কৰি আছে সদায়, আমি পেট্ৰলিং আহে। হয়। সেইটো কাৰণে আজিওতো পাইছোঁ, হ'লেও ছাকচেছ হোৱা নাই বুলি সেনেকুৱা ঘটনাটো হৈ গ'ল, নহ'লেতো আমি ধৰিতো লৈ যায়। এতিয়া, চাফাপানী গাঁৱৰ ৰাইজে ইয়াত গুলীয়াগুলী কিবা ঘটনা সংঘটিত হৈছে বুলি কৈছে, কি ক'ব? হয়, এইটো কথাই মই এইটো ওপৰত জনাম কালি, কি কাৰণে হৈছে। গুলীয়াগুলী হোৱাটো হয় নে নহয়? এইটোতো হৈছে, আমি ব্লেংক ফায়াৰ মাৰিছোঁ ওপৰত। ব্লেংক ফায়াৰ কৰিছে। কেই ৰাউণ্ড মাৰিছে? কেই ৰাউণ্ড ফায়াৰিং হৈছে, ছাৰ? মাৰাটো মোৰ জনা মতেতো দুই ৰাউণ্ড। কোনোবা আঘাতপ্ৰাপ্ত হৈছে নেকি? নাই, নাই, আমি ওপৰত মাৰিছোঁ। আপোনালোকে কাঠৰ গাড়ী ধৰিবলৈ সক্ষম হ'লনে? নাই, নাই, আজিতো হোৱা নাই। আজি হোৱা নাই। তাৰপিছত আপোনালোকৰ অফিচত কিবা এটা ঘটনা সংঘটিত হৈছে বুলি শুনিছোঁ। অফিচত, কিবা গোটেই গাঁও ৰাইজ অলপ আহিছে। এগৰাকী অভিযুক্ত আছে, তেখেতৰ ডিঙিত এটা আঁচোৰৰ চিন আছে, এইটো কেনেকুৱা ধৰণৰ ঘটনা? এইটো আমি কিবা মেডিকেল কিবা কৰি ল'ম আজি, এতিয়া। News report, KTV News. Khatkhati Police Station angkang Khatkhati SBI athengno National Highway 39 raikom saikhi ahin pen tovarpi kiri tarlip asai kedeng ahut Jakhong niphai 29 arni kangsam porphai 2 malom honthe meme abike along khangdunsi kiri tarlip asai dengdun. Bangso kiri tarlip asai kedengpon ahut duma ahom longponlo. Kelongpon aduma ahom along pen gram 26 ra tokbor pho hini aheroin longpon. Heroin kelongponlok abike anumber lake AS12AA3075 lapen kevek abang Morigaon District, Lahorighat amekar Guljar Hasen arta ningkan 26 aphan setame raikom saikhi ahin pen nep ingnangpon cheklo. Lason thakthak puthot arni kangsam porphai 3 ra achitim apor malom Lahorijan ahavar malom drug kejor kenambom pu joijoi pen birta longsi Khatkhati Police atum Lahorijan ahavar kiri kakuruk asai dengponlo. Laso ahut Golaghat District Hatipur asor inut Raja Ali asopo Firdous Ali arta ningkan 26 aphan kakurukdun ahut arideng pen duma ahom longponlo. Kelongpon aduma ahom along pen drugs gram 20 ra tokbor sirkep an longpon. Bangso along kacherapdun abangphu Lahorijan Chaudhary Building along pensi kenampon pusi chethan. Lapalong ni adim pen kelongpon drugs pangrumpet grams 47 ra tokbor phli hini an aphai longponlo. News report, KTV News. Pini abirta abang ke la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.